Asina ki nos ta kuminsá nos oktober den e fase aki. Mi a primintí den mi oktober ku mi ta bai kuminsá kompartí e realidat, e realidat di ken mi ta tur dia no ta mira ken. Anto awe dos di oktober 2017 Mi a bini prome na Boca Sami, un e beach aki caminda ta un di e beachnan di mas relahante cu mi conoce den pais aki. Anto semper bai comparti cu naturalesa locual cu mi ta sinti cu mester sosode pa cu e siman, pa cu e luna. Anto kita un tiki dje grip tambe. E grip ku mi tin. Pero despues djaki mi ta bay dal un bon pela. Mira. Dal un bon pela. Anto na momento ku esei termina nos ta bay skol pa bay duna algun workshop. Anto asina bida ta sigui. Nos ta hasi nos máksimo pa trese un kambio. Anto spera ku nos por inspirá ku tur lokual ku nos a bini ta hasi den e bida aki. Anto si nos por kompartí un tiki grasia abundante ku otro, ku kisas no ta disfrutá dje esaki tur dia, pero ku awor si. Nos ta ban ya pa hende komprende bo mas mihó, sa kiko ta biba den bo, anto pero ku rèspèt pa otro. Bo mester ta bòmbòshi ku kos pa bo por haña atenshon tur ora. Pero djis, bo sa, get un tiki part of Wenshow. Asina nos ta bay sigui comparti e realidad aki. Wanneer bo ta mira e beach aki ta amazing. Mi ta purba comparti. Ayer nan tabata tin un evento Boca Beach Festival. Anto e unico cos cu ta lamentabel si ta cu e shushi cu a keda despues. Pero ya, esey tambe ta un cos cu mester cambia den e mentalidad di nos hendenan. Ami mustra boso. Den e realidad di e beach tambe bo tin algun nos ta yama nan drogodependiente ku ta kana rond anto bo sa e ta nos bisa manera naturalesa tambe ta hasi make his part make his part ta kin limpia na su manera piki su kosnan pero bo ta puntra bo nos en hoeverre nos ta sigui of nos ke mira esaki den nos pais bo sa kon bo ta bo ta hasi bo parti mi ta bai tira un lastu tambe asina pero mi bolando ku mi telefon.